677. Ada yang 15 2526. Dan seluruh pengurus KSPP SBMT Mandiri beserta para anggota yang hadir, semuanya yang saya hormati. Pertama, saya mengaturkan doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in, ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin, kullu 'amin wa antum bi khairin. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin, awal akhir, kesalahan, kekhilafan, disengaja ataupun tidak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima semua amal-amal ibadah kita, mengampuni segala dosa-dosa kita, dan menggolongkan kita termasuk orang-orang yang kembali fitrah. Amin Allahumma. Kalau fitrah sudah kita dapatkan kembali, insya Allah 5 harapan asasi hidup manusia akan bisa kita raih. Di beberapa kesempatan pernah saya sampaikan ada 5 harapan asasi hidup manusia agar hidup benar-benar bermakna. 1, hidup itu harus selamat. 2, hidup itu harus sehat. 3, hidup itu harus nikmat. 4, hidup itu harus terhormat. 5, hidup itu harus sukses dunia akhirat. Tidak usah banyak-banyak, 5 saja. Nanti sampai rumah ditulis di kertas yang besar, tempelkan di dinding rumah masing-masing. Saya hidup harus selamat, harus sehat, harus nikmat, harus terhormat, dan harus sukses dunia akhirat. Sesungguhnya kita sudah mendapatkan pelajaran tentang 5 harapan asasi hidup manusia tadi ketika kita berinteraksi sosial. Ketika kita berhubungan dengan keluarga, tetangga, saudara, dan masyarakat, kita mendapatkan pelajaran tentang 5 harapan asasi ini. Pertama, selamat. Setiap berjumpa dengan saudara seiman, kita dianjurkan untuk saling mengucapkan salam. Gini apa nggih? Assalamualaikum. Kemudian yang ketemu sama kita, yang kita kasih salam, menjawab waalaikumsalam. Itu artinya kita saling mendoakan agar selamat. Semangat untuk selamat ini penting, karena setiap kita pasti pengen selamat. Gini bang Ge? Makanya ucapan selamat ini menjadi tradisi dan budaya di masyarakat kita. Ketemu di waktu pagi ya selamat pagi, ketemunya waktu sore selamat sore, ketemunya waktu malam ya selamat malam. Kalau orang Jawa ya sugeng siang, sugeng enjing, sugeng dalu. Ada yang lagi nikah juga kasih ucapan selamat menempuh hidup baru. Ada yang lagi khitan ya selamat menikmati bentuk baru. Ada yang ulang tahun ya selamat ulang tahun. Kayak gini, selamat hari raya. Karena memang kapanpun dimanapun kita pengen selamat. Maka di truk-truk, di kendaraan-kendaraan besar itu kadang di bak belakangnya ditulisi utamakan selamat. Orang Jawa punya anak laki-laki ya dijenakno selamat. Nur Salim, Salamun, Abdus Salam, lek wedok ya Salma, Silmi. Bahkan orang Jawa punya budaya namanya selamatan. Karena semua kita pengen selamat. Ternyata tidak mudah Bapak Ibu untuk mendapatkan hidup selamat. Banyak pejabat di negeri ini yang tidak selamat.
Maaf ya yang pakai seragam, bukan bermaksud apa-apa, ya biar lebih hati-hati. Orang itu jabatannya semakin tinggi, tidurnya semakin nggak tenang, Bu. Dipenggelingi KPK terus. Enakan sampeyan nggak gue seragam ini sopo sing kate mereka. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak anak-anak kita yang dalam bergaulnya tidak selamat, akhirnya kecelakaan. Oh, gak paham ya, saudara. Di daerah jenengan masih usum pemilu, perkawinan hamil dahulu. Itu kan karena pergaulan yang tidak selamat, tengkek diri, meteng dikit rabi kari. Kalau di daerah saya Bojonegoro udah modern, itu namanya disebut MBA, Married by Accident. Artinya kita harus selalu mengupayakan agar hidup kita selamat. Sehingga kalau ketemu disuruh saling mendoakan agar selamat. Yang kedua, sehat. Setelah saling uluk salam, tegur sapa yang pertama pasti menanyakan kabar tentang kesehatan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Gimana kabarnya? Sehat? Alhamdulillah sehat. Itu tradisi. Saya kok belum pernah dengar ya ada orang ketemu saudara terus Assalamualaikum, waalaikumsalam. Gimana kabarnya? Kering. Yang ditanya pun jawabnya juga Alhamdulillah sehat. Walaupun dia lagi sakit itu jawabnya tetap Alhamdulillah sehat. Apa ada ditanya gimana kabarnya? Sehat. Sehat apa nih? Baru main cerpen pitu apa? Ngurus gak karu-karuan. Sakit kayak apa? Jawabnya tetap sehat. Karena kita kepingin sehat. Orang sepuh saja itu kalau ditanya pripun kabare Mbah? Ya nopo kabare Mbah? Sehat nggih? Alhamdulillah nak sehat. Tapi ya sehate wong tua. Beda kan sehatnya orang muda sama sehatnya orang tua. Kalau orang muda sehatnya betul-betul prima. Pergi kemana-mana tangan kosong berani. Tapi kalau sudah tua, coba yang maaf yang usianya udah agak tua, itu kalau pergi di tas itu isinya apa? Oh, balsem, minyak angin, aromaterapi, minyak kayu putih. Itu artinya apa? Untuk mempertahankan kesehatan butuh senjata. Kadang senjatanya kari tengah perjalanan balik mulai. Malah ibu-ibu itu bukan hanya bepergian saja, mau tidur aja belum tenang kalau belum pegang dua senjata. Tangan kiri pegang botol diisi air hangat untuk menyekat tubuh. Ben anginnya metu hae. Tangan kanan minyak kayu putih untuk tolak suami, tolak angin. Lek usia sudah 50 tahun ke atas kan suami mantuk-mantuk, istri gobek-gobek. Ya lek sing enom, sing lanang mantuk-mantuk, sing wedok manggut-manggut. Tapi lek wis tuwa, sing lanang mantuk-mantuk, sing wedok gobek-gobek. Perempuan kalau sudah gobek-gobek, itu lek kate turu mesti pasang senjata pengaman. Ketok sing lanang mlebu terenggina semangat, sing wedok langsung blonyoan minyak kayu putih. Sing lanang kok sing ngeyel mepet-mepet tambah remason. Remason durung mandi labur pagoda. Cek durung mandi senjata pamungkas parut ngobrambang. Wong lanang lek kena parutan berambang balik cengkelak, pembunuh selera tingkat tinggi. Balik cengkelak masuk kelompok tilawah. Bukan tilawah tilawatil Quran, tapi tilawah tidur di lantai bawah. Maunya nonton TV malah ditonton TV. Bapak-bapak wonten sing sampun di ngoten ke napa dereng? Ketoke ana sing wis ketoke. Jadi kita harus berupaya agar hidup kita selalu sehat. Sekuat-kuatnya iman, kalau tidak sehat ibadahnya nggak bisa maksimal, betul? Duitnya wakeh tapi gering-geringen, nggak iso lunga haji. Imane kuat tapi loro-loron, nggak iso maksimal tahajudnya. Lek kober tahajud karo lungguh, akeh gae.
Yang ketiga, tidak suwe-suwe, nikmat. Kita juga dapat pelajaran agar hidup kita selalu nikmat. Di setiap forum kayak gini pasti ada hidangan, makanan, minuman, minimal snack. Itu simbol untuk menguji kenikmatan. Bagaimana Bapak Ibu? Merasakan hidangan, jenengan niku lho ngresep apa? Angele cangkem ya ngomong. Masih bisa merasakan nikmat dari hidangan yang jenengan dapat? Alhamdulillah. Karena ada yang sudah nggak bisa merasakan nikmat loh Bu. Ada sembarang barang makanan semua dianggap jahat. Daging jahat, lemak jahat, garam jahat, bayam itu jahat, kenikir jahat. Semua dianggap jahat. Dengan semua makanan yang disukai sudah tidak berani mengkonsumsi. Disuguh sate dihindari, yang dicari ikan teri, keasinan dikit tensinya tinggi, makan cumi-cumi alergi, kena sambal goreng ati asam urat kambuh lagi, suguh minum manis minta ganti karena udah punya pabrik gula sendiri, kena ginjal cuci darah seminggu 2 kali, istri masih cantik sudah disfungsi ereksi, meskipun minum jamu tetap nggak bisa berdiri. Contohnya Pak Lekmu. Ya Allah. Ya itu syaratnya udah diambil. Sudah tidak bisa merasakan nikmat. Apalagi kalau sudah sepuh. Mohon maaf. Disuguhin menu prasmanan sing lengkap. Ditawani yang gobek-gobek. Monggo Mbah sekule. Titik air. Niki Mbah sop Mbah. Dudu ae. Pompong anget monggo sate Mbah, sunduke ae. Apa maneh ate ditokno bojone galake kaya asu manak. Ate juga apa-apa gak oleh, nyeduk kekil dituwampel aja iku. Elingo penyakitmu. Ganti nang rawon niku yo gak oleh, kepengin cepet matek ta. Akhire kari gelombang urip matane tok. Maka Bapak Ibu mohon maaf ya, resep untuk mendapatkan nikmat itu cuma 2. Kalau jenengan masih pengen bisa merasakan nikmat, resepnya cuma 2. 1, ditunda. 2, dibatasi. Karena kejenuhan akan muncul kalau kita terlalu sering dan berlebih-lebihan. Bosen, opo ae, kapan terlalu sering dan berlebih-lebihan, mesti bosen, sudah nggak nikmat lagi. Coba misalnya jenengan tiap hari selama Syawal ini, mari poso Ramadan terus riyo, mangane enak-enak, terus nang restoran, terus bosen apa bosen? Bosen apa bosen? Bosen. Makanya kalau pengen nikmat, caranya ditunda. Besok Senin sama Kamis makan dan minumnya ditunda. Caranya ya Allah. Astagfirullah, enggak nyaut. Sepurane aku telat. Tapi telat tuh gak perkara main biliar. Isuk mau nggone UPN Veteran, Universitas Pembangunan Nasional Veteran Surabaya. Kelupayon iki mau nggone. Kono iku. Terus mlumpayu mrene. Sampe nyepuro dhewe aku teko yo gak mangan sik. Padahal wepol langsung munggah demi cintaku padamu. Mari ngene isih loro maneh. Kok mari ngene iku nang Sugiyo terus nang Poco. Anggitmu aku ngaji ndok kene tok ngono ta. Iki nyelak-nyelakno. Mangkel yo mangkel tapi nek dijak ngomong yo nyauto. Riyo-riyo ngamuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Carane poso itu ditunda. Tapi nanti makan dan minumnya harus dibatasi. Menunya jangan banyak-banyak, lauknya jangan neko-neko kalau pengen nikmat. Cukup telu ae. Sambal terasi, iwak asin, tempe goreng, segone liwet anget. Maknyus. Gorong ditawakno wis do kemecer sampai ngiler ngono. Entek-entekan, luwih sambele tambah segoe, luwih segoe tambah sambele, luwih sambele tambah segone, luwih segone tambah sambele. Jan pokoke. Halo. Oh sampai piringe dikoreti. Coweke
diresiki, tangane dikelamuti siji-siji. Wis mari wisuh lho, wis mari ijek, isih diambungi. Nikmat. Kumpul bojo yang ngono kalau terlalu sering dan berlebih-lebihan, blenger. Protol dengkulmu. Caranya ditunda dan dibatasi. Apane sing nyontekno? Makanya kalau pengen nikmat caranya ditunda dan dibatasi. Napa mawon? Lu mau haji lho lek ben taun nikmatnya berkurang. Kula niku ngrasakno, Pak. Alhamdulillah kula niku mulai 2013 sampai 2019 tiap tahun. Tapi aku gak ngerebut porsine wong reguler. Haji ku haji sing bayar larang iku. Sampeyan leren kredit oleh haji. Aku nek ngerebut jatah yang reguler mah dolim ngono namanya. Dolim haji bolak-balik melu reguler terus dolim. Sing ngantri lho sak pirang-pirang. Itulah tiap tahun terus kenikmatannya berkurang. Apa maneh bendina lunga haji tiap tahun lunga haji ana tangga sing melarat. Kekurangan sandang pangan gak diurus gak diopeni. Dosa malah iki. Hajine iso dadi maksiat. Rumono sing sugih-sugih. Sampe nek kepengin haji nduga visa sing Furoda sing bayare 300 juta sampai 500 juta itu gak apa-apa. Budal tiap tahun gak apa-apa. Potonganmu yo eman. Yang keempat, hidup itu harus terhormat. Setiap kita pasti pengen terhormat. Sejelek-jeleknya orang, sebejat-bejatnya manusia, kalau nggak dihormati pasti marah. Betul? Setiap kita pasti pengen terhormat. Makanya saya kalau lagi ngaji di lembaga pemasyarakatan, ngaji di penjara, alhamdulillah sering saya di lapas-lapas itu, saya tetap harus menghormati mereka, narapidana. Coba kalau saya jujur, mesti mereka marah. Saya ngomongnya tetap bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati. Ini kan simbol kalau setiap kita pengen terhormat. Makanya mulai MC sambutan tadi semuanya, para kiai, para bunyai, para sesepuh yang saya hormati, para pejabat yang saya hormati, tokoh-tokoh yang saya hormati, bapak ibu yang saya hormati. Sejelek-jeleknya orang pengen dihormati. Meskipun saudara-saudara kita yang belum benar dan masih berada di penjara itu tetap pengen dihormati. Saya kalau ngomong ya bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati. Coba misalnya saya jujur, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, para penjahat yang terlaknat, yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat, yang bangsat dan yang keparat, ini diantemi korupsi ya. Tetap yang saya hormati, betapapun mereka sesungguhnya pengen kehormatan. Bahkan maaf, saya kalau lagi ngaji maaf Bu ya, di tempat-tempat pelancuran, nek sekitar kene yang paling cilik ya petian. Ngapal langganan. Dulu. Sekarang alhamdulillah. Belen. Bojonegoro wis ana, Bojonegoro. Ana Bojonegoro. Alhamdulillah bersih Bojonegoro. Akeh lulusane pindah mrene. Mangkane ndok ono tak geleki gak ono. Bayar sing tekan ndok kene coba ngaco. Saya tetap harus menghormati mereka, betapapun maaf yang saya hadapi para wanita dan mahasiswa. Saya ngomongnya ya ibu-ibu dan mbak-mbak yang saya hormati. Coba misalnya aku ngomong apa anak nih, ibu-ibu, mbak-mbak, para londe-londe sekalian yang sudah ledeh dan nyenyek, para begenge yang ya dicamah aku. Ya lek mau dicelatu tok, lek aku ditawani ya apa ayo. Coba ngomong gelem lek gratis iki. Sembarang. Langsung mlebu koran yo. Semua kita pengen terhormat. Dan yang kelima, hidup itu harus sukses dunia akhirat.
Dan itu disimbolkan nanti dengan masuk surga. Semua orang pengen masuk surga, betul? Semua orang pengen masuk surga, betul? Ayo jenengan pilih pundi? Dipaksa mlebu swarga karo ikhlas mlebu neraka. Pilih ndi? Pilih mana? Dipaksa masuk surga atau ikhlas masuk neraka? Oh, ikhlas masuk surga. Gak ono pilihan iku. Gak ono pilihane cuma mau kok. Iku padha karo sama dikon pilih jilbab loro, siji abang, siji kuning, pilih ndi? Biru. Loh, pertanyaannya kok pilih mana? Dipaksa masuk surga dengan ikhlas masuk neraka. Maaf, orang sekarang itu kalau diajak ke surga merasa dipaksa. Tapi kalau diajak ke neraka ikhlas. Lek diajak nang swarga iku rumangsa kepeksa. Tapi lek dijak nang neraka jan ikhlas, lega, legawa, lilo, sing ngajak disubya-subya. Coba Bapak sing doyan rokok, ikhlas ndi duwite dilebokno kotak amal masjid karo digawe tuku rokok? Kok gak nyaut sih? Ya maskeran tapi nyaut to. Sepurane aku telat. Wis salah mangkelmu iku. Pak, enteng di duit gawe nyangoni kiai karo gawe nyawer penyanyi. Brene tak antem iki. Iku jenenge arek nom-nom lho. Coba enteng di duit gawe nyantuni yatim karo gawe tuku mercon. Ibu, Bu, ikhlas ndi ngetokno duit gawe nyumbang pesantren karo gawe tuku kalung? Semangat ndi nyumbang pengajian karo nyumbang dangdutan? Iki delok-delok wong kene iki jawab. Padahal semua orang pengen masuk surga. Sejelek-jeleknya orang tetap pengen masuk surga. Misalnya, begini misalnya ngomong arek lanang dok, bablek bakal mbau weling. Ono kiai dibenci, ono pengajian dirusui, ono wong tua kate berangkat sholat Jumatan di masjid sumeti mercon. Nah penggaweane mendem. Siji dino tepak mendem oplosan wis mbuh apa ae campurane. Legek klepek mate. Terus sampe tangga-tanggane diboikot. Wis arek ngene iki gak diramut wis kedhokno lemah, pendem sing jero diuruki sing penting gak mambu ngono. Kira-kira keluargae nelongso napa mboten? Nelongso, njaluk diapakno? Yo pateni ya. Ya tetep njaluk di rumah sing apik, ya njaluk didusi, dikafani, disolati, diundangno tangga-tanggane kon ndongakno. Nggih napa mboten? Ya mergo sejelek-jeleknya orang tetep pengen masuk surga. Nah, Ibu Bapak, itu 5 harapan asasi hidup manusia muslim agar hidup benar-benar bermakna. Nah, kalau dikaitkan dengan halal bihalal, syawalan, lebaran, Idul Fitri, nah kita berhasil apa enggak? Tergantung, maaf. Kemarin jenengan puasanya itu puasa merek apa? Puasanya jenengan kemarin itu puasa merek ulo ta puasa merek uler. Ulo ambek uler iku padha-padha posoe tapi seje. Lek ulo masih yo mari poso, dene gak berubah balas. Jenenge tetep ulo, rupane tetep ulo, modele tetep ulo, bentuke tetep ulo, perilakune tetep ulo. Karena puasanya hanya melungsungi sekedar ganti kulit
dia akan membesarkan tubuh dan memanjangkan tubuh. Niku poso ula. Poso itu cuma melungsungi. Awake kate mundak gede, mundak dawa. Makanya wong lek posoe merek poso ula, riyaya iku simbole ya cuma melungsungi, ganti klambi anyar. Terus awake mundak lemu. Contone kaya iku kudung biru. Ya iku barang sing lorek-lorek iku. Halo. Paham lho mboten to niki? Dekne mari poso, tapi posone iku cuma kate nglungsungi, soalnya awake kate mundak gede, awake kate mundak dawa. Mari poso gak berubah, jenenge tetep ula, bentuke tetep ula, kelakuane tetep ula. Kedatangannya sama sekali nggak ada harapan, malah jadi ancaman. Siji karo poso uler, sadurunge uler dene, ketika masih uler, kotor, menjijikkan, gigoni, gateli, hama, merusak apa yang ada di sekitarnya, dimakan, disikat, nggak peduli punya siapa, nggak peduli hukum halal haram. Iku uler manggon nang biae ngrusak, manggon nang godhong-godhonge rencem bolong-bolong, manggon nang tanduran-tandurane gering iso mati, manggon nang gone buah-buahe bosok, manggon nang untumu krowok lek untuku gak. Mangkane lek ana wong tukang gawe rusak, tukang resik iku diarani uler. Mesti duwene BMTK ini mesti ana ulere. Sing rumangsa bonuse kurang, rumangsa ngono iku kepengin pangkate rada dukur, terus nguleri biasanya. Tapi ular ini akhirnya poso, dia berproses jadi kepompong. Bahasa Inggrisnya the ngentung. Ngentung itu poso, makanya ngentung itu gak mangan, gak mau gak rabenan. Sama tahu dong ngentung rabenan, ngentung celutak. Dia ini cuma gilu-gilu tok. Biar teman saya cilik sering dolenan entung dilon dikit, entung dilon dikit, gobek-gobek. Aslinya dekir itu, lah, lah. Ini semua cuma aku tok ini. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, habis puasa menjalani proses penentungan, keluar namanya berubah apa mboten? Berubah apa mboten? Berubah jadi apa? Kupu-kupu muda api. Sayang, akeh wong kene sing mari ngentung sak wulan Ramadan, metune gak dadi kupu malah dadi codot. Yo, codote guyu. Dene mari poso berubah jenenge dadi kupu. Bentuke berubah, asale gembrot malah dadi langsing. Warnane berubah, tadinya jelek makin cantik dan indah. Kedatangannya bukan ancaman tapi sebagai harapan. Membantu proses bunga untuk menjadi buah. Loh, panganane wis apik-apik, sari-sarine kembang. Terus gak geragas maneh. Nah kira-kira jenengan ini posone niku model ula ta model uler? Sakniki pancet ula ta dadi kupu? Kupu kok ngono. Maka setelah Ramadan bulannya disebut Syawal. Syawal itu artinya berkembang dan meningkat. Ada peningkatan. Apa yang meningkat? Maaf Ibu, bukan hanya sekedar kuantitas. Kalau hanya kuantitas ya poso ulo mau, mundak lemu. Ono kok ibu-ibu iku sadurunge Ramadan iki bobote 55. Mari riyaya oleh 3 dina dadi 74. Iku wong ngene kodhong lorek iki. Ya Allah. Poso ulo iku lek sahur gayane jeje. Poso ulo iki lho lek sahur entek-entekan. Akeh sampai kuwareten gak iso obah. Mari sahur gak salat subuh. Turu maneh nglungker wong ulo. Nah wes, peningkatan di bidang apa Bapak Ibu para jemaah? Setidaknya ada peningkatan di bidang takwa. Tujuan utama puasa Ramadan adalah la'allakum tattaqun. Nggih, sing anu monggo lek badhe kondur monggo para bapak yang terhormat. Sing jenengan mangke sekedap meleh nggih.
dilungkas. Beliau banyak urusannya, banyak tugasnya. Nomor telu ya wis oleh berkat, dadi mulia ya pantes. Jenengan kok dhisik dilungkas. Aku yang ngerti kok wae. Mo sampai maghrib. Nah, paling tidak meningkatnya di bidang takwa. Nah, kali ini dalam kesempatan yang terbatas ini saya akan menyampaikan takwa sosial, takwa aplikatif, takwa yang apabila kita laksanakan kita akan dijanjikan ampunan dan surga Allah. Mudah-mudahan semuanya bisa melaksanakan, amin Allahumma. Takwa sosial ini Bu, lek sampean iso nglakoni, sampean mesti disenengi wong akeh. Sampeyan dadi wong sing supel, sareh, sumeh, ajer, serawung, nyedulur, membaur, grapiak, semangat. Banyak yang suka. Makanya saya katakan sebagai takwa aplikatif, takwa sosial. Lek sampean iso nglakoni, akeh sing seneng, sedulure akeh, koncoe akeh, sampean akan sukses dalam bersilaturahim dengan siapapun, dengan suku apapun, dengan agama apapun, sampean akan bisa diterima. Pertama, ini takwanya orang silaturahim, takwanya orang lebaran. Maksudnya gimana? Ngapunten Bapak Ibu. Dulu waktu kula sampean dhisik cilik, lek tepak riyoyo sing paling diarep-arep apa? Anake wong kene. Kula sampean biyen dhisik cilik lek tepak riyoyo sing paling diarep-arep satu baju baru, dua oleh sangu duwe anyar. Nggih napa mboten? Itu simbol dalam bersilaturahim orang itu perlu baju. Dalam bersilaturahim kita butuh pakaian. Pakaian kain penting untuk menutup aurat dan untuk keindahan. Untuk menutup aurat dan untuk perhiasan. Itu diantara fungsine pakaian dari kain. Cuma ojo aneh-aneh Bu, lengge pakaian saiki modele kasiyatun ariyatun. Sepertinya berpakaian tapi sesungguhnya telanjang. Ketoke yo gede mobjor-mobjor tapi transparan, tembus pandang. Bahannya teko plastik. Lega ngono kandel tapi melefet, ngafret, mentek. Bahasa Inggrisnya the pating pecotot. Bahasane apa bahannya teko karet. Ono sing model ngono iku sampai lepuk-lepuk tikungan-tikungan itu wetok kabeh. Kadang ndukur rapet, ngisor rapet, tengah masuk angin. Ojo aneh-aneh ngono iku lah, upamane gawe rok mini. Yang atas terlalu ke bawah, yang bawah terlalu ke atas. Belekan tengah, dawane sakilan, tulisannya Isis Collection. Pakaian dari kain itu penting. Tapi ada yang jauh lebih penting dan lebih baik daripada sekedar pakaian kain. Apa itu? Walibasut taqwa dzalika khair. Dan pakaian takwa itulah pakaian yang terbaik. Jadi dalam bersilaturahim, bermuamalah, kita butuh pakaian kain. Tapi jangan lupa ada pakaian yang jauh lebih penting dan lebih baik. Namanya pakaian takwa. Dan pakaian takwa itulah pakaian yang terbaik. Jadi dalam bersilaturahim, bermuamalah, kita butuh pakaian kain, tapi jangan lupa ada pakaian yang jauh lebih penting dan lebih baik. Namanya pakaian takwa. Sing nomor loro, butuh sangu. Sangu duit penting napa mboten? Jawab toh. Sangu duit penting napa penting? Penting. Sopo sing gak seneng duit? Dadi opo ae nek karo duit yo seneng wong kiai. Sopo sing gak seneng duit ngadu mah pengen roh. Lek sampean seneng duit, buktikan seneng ngunang duit. Seneng sing temenan. Ojo tanggung-tanggung. Maksudnya ya apa? Nek seneng temen, usahakno aja sampai pisah karo sampean. Lek sek pisah berarti senengmu gak temenan.
Ya apa carane duitmu cek gak pisah karo sampean. Gowon sampai tutup akhirat, gowon sampai tutup swarga. Iku bukti lek sampean seneng duit. Lek mbok gawe tuku gelang, mbok gawe tuku kalung, berarti ya kate pisah mbek sampean, berarti sampean gak seneng iku. Lek seneng temenan yo sumbangno pesantren, gawe nyangoni kiai. Gawe nyantuni yatim. Menawa tak lamono. Itu tandanya sampean seneng temen nanggone duit. Penting sangu duit itu penting. Tapi ada sangu yang jauh lebih penting dari sekedar duit. Apa itu? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Dan berbekallah kalian, maka sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Padha golek sangu sira kabeh. Sak temene sak apik-apike sangu yaiku takwa. Nah, takwa yang aplikatif, takwa yang sosial, lek sampeyan iso nglakoni mesti disenengi wong akeh, mudah dan sukses dalam bersilaturahim. Ini ayatnya udah sering disampaikan setiap acara halal bihalal seperti ini. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kalian menuju ampunan Tuhanmu dan surga Tuhanmu yang luasnya seluas langit dan bumi. Itu semua disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa mereka? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Orang-orang yang suka berinfak di waktu lapang maupun di waktu sempit, di waktu longgar maupun di waktu kepepet. Seneng tolong, seneng bantu, loman, awean, suka berderma, baik di waktu longgar maupun di waktu sempit. Wong nek loman itu disenengi wong akeh. Ngene apa nggih? Manusia itu punya watak lebih suka diberi daripada memberi. Manusia itu punya karakter, punya watak luwe seneng dikei timbangane ngekei. Maka jadilah pemberi, jangan jadi peminta, apalagi penuntut. Sampan wate iso loman mesti disenengi wong akeh. Arek cilik lho iso bedakno. Ayo ana arek cilik duwe mbah loro. Sing siji mbahe nang dukun Gresik, siji mbahe nang Bojonegoro. Mbahe sing Bojonegoro loman. Mbahe sing dukun Gresik mau wedi. Apan dolan nggone mbahe Bojonegoro disangoni dhuwit 1 juta atusan ewu anyar gris sing njupuk teko bank. Apan dolan nggone mbahe sing dukun Gresik tangune cuma 2.000 duwike lungset sisan. Ayo kira-kira arek cilik iku seneng dijak riayan nang Mbah Dukun tambah Bojonegoro. Iya, dukun medhit. Mau Bu aku mau nanggone Mbah Dukun, nopo samune cuma 2.000 duwike lungset sisan. Nang Mbah Bojonegoro ae, loman, samune akeh. Arek cilik lho iso bedakno. Ayo misalnya sampean duwe tangga loro padha nyaleke. Padha nyalek kepengin dadi anggota dewan. Sing siji wonge apik, salih ketoke, ahli ibadah sruwegep jamaah nduk masjid, istighosah yo melu. Karo tangga yo apian. Kate nyalek cuma nerangno ide-ide visi misi, bagi-bagi selebaran isine visi misi. Gak metu apa-apane blas. Situ kredibilitasnya nggak jelas sama sekali. Gak tahu nang masjid, gak tahu sholat, tapi bagi-bagi sembako, bagi-bagi duit. Ayo kira-kira sing dadi sing pundi? Wong gendeng lho kapan duwe akan mesti dipilih sampe wong dukun.
Lho nggih mboten. Lho saiki lek ana ngono iku sampean milih sapa? Lek aku ya milih sing berjuang, maksudnya beras, baju dan uang. Lho saiki lek milih ngono bukan partainya apa, visi misinya bagaimana, calonnya siapa, enggak. Pokoknya ukurannya NPWP, nomor piro wani piro. Mulane sepurane sing akeh. Lek urusan ngono iku, sholawat nariyah kalah ambek sholawat rupiah. Tepuk tangan wong cekelanmu yang ngono kuwi model. Kelakuanmu ngono iku. Lho ndi sing duwe akeh? Lha ya to. Wong loman iki disenengi wong akeh. Ayo. Duwe mantu loro, sampean duwe mantu loro nang Jakarta karo. Sing siji loman, sing siji mau wedhit. Kira-kira sampean nek lunga nang Jakarta, sampean sing sampean jujuk dhisik mantune sing loman ta sing medhit? Sing medhit. Jujuk tok salaman tunggu dilu mulih. Nginepe nang gone mantu sing loman. Ngono sih. Oh, gak cerdas iki. Wong loman iki disenengi wong akeh. Lah nek wong loman temen fisarra wa dharra. Sedekah infak di waktu lapang, di waktu seneng, di waktu longgar, di waktu sugih gampang. Akeh wong iso. Sing angel iku fidharra ketika kepepet. Iwange, lek di waktu longgar, di waktu lapang gampang. Misale wong dukun sampeyan panen po, ndok wadi gak wembel, didol gak payu. Terus sampean dum-dumno tangga. Gampang apa gampang? Ya gampang aja nek didol gak payu. Iku sedekah fisarra. Ketika lapang, ketika longgar, ketika duitnya sampean akeh. Terus ono santunan yatim, lu minta juta, 5 juta, lu duitmu miliaran. Enteng. Sampeyan oleh terteran teko tangga duwe gawe. Sak kampung iki sing duwe gawe 10, ngeteri sampean kabeh. Miwak ayam, miwak sapi, daging sapi, panganan jajan sak pirang-pirang. Sak jero omah sampean cuma wong loro ambek bojo, terus setruk karo. Terus jajane iku panganan iku sampean ndum-ndumno tangga. Enteng apa enteng? Enteng loro komplikasi karo. Iku jenenge infak dan sedekah fisarra. Tapi coba lek fidharra kepepet. Misale sampean duit cuma 200.000 tok ndil wis gak ono maneh. Sampeyan duit kebutuhan, keperluan sing mendesak penting. 200.000 lho kanggo kebutuhane sampean sik gak cukup. Sampeyan dhewe wae butuh, nemen butuhe. 200.000 gak cukup kanggo kebutuhane sampeyan. Terus ana tangga moro nang sampeyan dene kepepet, duwe kebutuhan sampeyan yo weruh lek tangga iku yo duwe kebutuhan. Sampeyan dhewe tepak duwe kebutuhan. Duwike cuma 200.000 iku tok. Lah kok tangga iku utang ning sampeyan atau njaluk ning sampeyan. Wani ngeculno. Wani mboten? Mikir. Lek wong takwa wani ngeculno. Walaupun nyekel duit cuma 200.000 tok, awake dhewe duwe kebutuhan sing kepepet, mendesak. Ana kanca butuh, ana tangga butuh. Wani ngeculno. Lapo? Soale yakin bakal ditempuhi karo Gusti Allah. Yakin akan diganti oleh Allah dengan ganti yang lebih baik dan lebih banyak. Makanya sampean lek dikei wong, iku aturane sampean dikongkon matur suwun terus ndongakno wong sing ngekeki sampean. Ya apa dongane? Jazakumullahu khairan katsira. Semoga Allah membalasmu dengan balasan yang lebih baik dan lebih banyak. Yakin mboten? Sampeyan lek gelem infak di waktu kepepet bakal dibales Gusti Allah kelawan balesan kang luwih bagus lan luwih akeh. Percaya mboten? Percaya mboten? Awas gak percaya dosa lho ya iki Al-Qur'an. Percaya mboten? Nah, sayang banyak di antara kita yang sudah percaya sama Allah tapi belum berani menaruh kepercayaan kepada Allah. Percaya tapi belum berani menaruh kepercayaan sama Allah. Padahal Allah pun janji, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah,
akan diberi solusi, jalan keluar dari semua problem yang dihadapi, dan akan diberi rezeki yang datangnya tidak disangka-sangka. Percaya tapi belum berani menaruh kepercayaan. Tak kayak contoh ya, nek mesti diganti karo Allah. Misalnya awan-awan panas, ono tamu ndok omahe sampean. Tamune ngawelak, terus sampean suguhi ngombe, ngombe gelas. Diombe klok-klok sampai entek resik. Gelas diselehno. Sebagai tuan rumah yang baik. Weruh gelasé wis kosong, sementara tamune sik ngongsro, sik ngelak kepengin ngombe. Sampeyan apakno? Sampeyan banting ta gelasé? Dijoki meneh, nganggo ceret sing luwih gedhe, nek perlu disuguhi gelas sing luwih gedhe. Allah juga begitu. Sampeyan nek wani ngetokno rizki Allah yang diamanah ke sampean sampai koret-koret sampai entek bersih, pasti akan dijoki maneh karo Gusti Allah dengan yang lebih banyak, dengan yang lebih besar. Iki teori. Prakteknya lho lambene ngomong. Makanya saya katakan sampean itu sudah percaya sama Allah tapi belum menaruh kepercayaan kepada Allah. Pakai contoh maneh, Bapak ngapunten. Nah, iki kaya ngene iki. Iki lah oleh berkatan kabeh sih. Sampeyan teko ndok acara kene iki ana panitiae, sampeyan kok oleh berkatan kabeh sih. Jatahe sampean luweh-luweh tak pas. Jawab apa jatahe sampean luweh-luweh tak pas. Jatahe sampean aku mak siji tok sih. Nah, misalnya panitia lek bagi mau tunduk rambat, ngerti tunduk rambat, geser itu bagi ini misalnya kayak gitu. Digeser. Begitu sampean oleh berkat, tek nduk garepe sampean kekepi, tak sampean geser. Kok wani geser sampean? Padahal jatahe sampean cuma situ. Kenapa kok berani geser? Karena sampean tahu tonggo sampean yo butuh. Terus sampean yakin stoknya panitia iki akeh. Paham? Rizkimu juga begitu. Coba rizki yang dikasihkan Allah ke jenengan, geser ke pesantren, geser ke fakir miskin, geser ke anak-anak yatim yang membutuhkan. Pasti sampean akan dapat lagi karena stok Allah berlimpah. Jika percaya? Mateo lek percaya. Ayo. Oh sampean ini ya Allah ya Karim. Nang menungso berani menaruh kepercayaan. Iki buktine iki BMTI. Sing duwe saham ini sampean tanam saham di sini berarti kan sampean percaya dan menaruh kepercayaan kepada BMTI. Penanggone menungso berani menaruh kepercayaan, mosok nang Allah gak berani menaruh kepercayaan. Woi. Para gendeng-gendeng sekalian yang saya hormati. Kok guyang-guyu. Ayo saiki misale maneh ya. Kaya sampean mancing iki lho, sampean mancing. Gawe umpan, taruhlah cacing. Degone kolam. Sampean wani buat cacing. Soalnya sampean ada harapan akan dapat apa? Iwa. Lho nang kolam, nang jublang ae lho. Percaya mosok nang Gusti Allah gak percaya. Makanya sedekah fisarra itu sedekah dalam rangka syukur. Sedangkan sedekah fiddarra itu sedekah dalam rangka mengundang rahmat Allah, memancing nikmate Gusti Allah. Nek wong takwa temenan, longgar yo sedekah, kepepet yo tetep sedekah. Wani? Lho, kula iso crita ngeten niki kula wis mbuktekno kok iki. Eten pesantren kula niku alhamdulillah, pesantren yang kami kelola 1.200 santri. Yang hampir 400-annya anak yatim dan semuanya free, bebas biaya. Mondoke gratis, makeme gratis, kitab-kitab untuk ngaji weton, sorokan, ngaji diniyah semua gratis. Seragam sekolah gratis, sekolah nggak ada SPP. Yang masih punya orang tua cukup bayar LKS setiap semester saja. Di luar itu sama ujian. Di luar itu udah nggak ada bayar apapun. Berani saya, berani. Cakeng delok. Nyatane dulu waktu yang ikut saya masih sekitar 100-200 sama sekarang udah 1.200 sekian, sama rasanya. Sama. Bahkan kemarin 2 tahun corona, musimnya pandemi. Soalnya akeh sing dipendemi. Makanya diarani pandemi. Sama kok gak katut kependem sih.
Ono beras ono sing jatah, Pak. Sayur ono sing ngirimi, gak pernah telat. 2 tahun total. Padahal biasa sumber perekonomian pesantren itu ya dari saya. Maksudnya saya cuma keran saja, wasilah. Aslinya sing biayai ya jamaah. Aku cuma keran toh. Enggak nilainya. Itu dibiayai kabeh karo Anwar Zahid. Guyu. Biaya apane? Sing biayai ya jamaah. Aku mek keran toh lho nyalurno to. Penyalur belantik maklar. Aslinya sing biayai ya jamaah. Tapi kan saya gaya aku. Bersama lek gak percaya merono, tapi yo ojo lembean tok merono. Lek salah satu hasil didikan saya yo sing niku ha iku. Iku yakin niku arek ngapak niku, arek Kebumen. Saya iku wis winter multimedia. Iya iki termasuk ini seragam niku tak jan. Tak jannya wis gawe kae. Mudine kok koyo gak ngandel ngono tak omong. Besok iki aku ya tahu kok. Aku juga mudah melarat. Makanya nggak ada ceritanya. Orang jadi miskin gara-gara sedekah. Walaupun dikuras kayak apa, tetap dipenuhi sama Allah. Kayak laut, tiap hari dikuras ikannya ribuan ton. Tapi kalau ceritanya segoro kentekan iwak. Ono tak segoro kentekan iwak. Nah makanya padahal bendino dikuras iwak ribuan ton, tapi gak tahu kentekan iwak. Sampai nek wani nguras model kaya ngono. Gak kira kentekan. Ya, aku ini meyakinkan saja ya, meyakinkan. Aku gak terus ngongkon sing nggawa sepeda motor ditinggal, sing nggawa mobil ditinggal. Itu mulai oleh pesawat gak ngono aku. Tetap rasional. Woi. Aku tetap rasional ngomongnya sampean tetap. Sak mampumu ngono. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, yang kedua. Well, iya. Ini Bang Piro sih. Wal kadhiminal ghaidh. Mampu menahan amarah. Gak gampang ngamuk, gak murang-muringan, gak emosional, gak temperamen, gak cepat naik pitam, gak mudah naik darah. Tapi mempunyai kesabaran yang tinggi ketika berhadapan dengan masyarakat. Jadi pemaaf, tidak ada dendam dan kebencian. Sing wis yo wis, sing mari yo mari, sing bar yo bar. Ojo atik dendam, ojo atik benci. Duren-duren, roti-roti, sing biyen-biyen, sing saiki yo saiki. Yang lalu biarlah berlalu. Udah, tidak ada kebencian di antara kita. Jangan sampai hidup ini punya prinsip tiada maaf bagimu. Dadio godong mau nyuwek, dadio banyu mau nyawuk, dadio onde-onde mau ngemplok. Wong iku lek sabar, sing seneng akeh. Wong nek gak sabaran, ngamukan, gak ono sing seneng. Pak, sampeyan misalnya duwe bojo, sakjane ayu rupane, tapi ngamukan, gak sabar. Seneng napa mboten, Mas? Katanya ngoni lo males. Masih gak pakai ayu tapi sabar, beriman, manut, ikhlas, setia. Ya Allah. Wong lanang iku tungi ngoni. Dadi rambak-rambakno godhong pring bobong. Rupane wayu nang gak sabaran, ngamukan, nyelatuan, gak nrimoan. Masya Allah rasane. Apa maneh rupane wis elek ngamukan sisan. Kubur ae lek kesuwen. Ijolno pedet ae ngono. Duwe kos-kosan nang wonge sabar, laris. Masih rada larang gak apa-apa mbok naik, rada larang titik tapi wonge sabar. Sing iku aja kok kurang tapi wonge koyo mak lampir. Dadi bakul nang gak sabaran. Payu napa mboten?
Pudingnya api-api nang ngamuk. Bu, dhuwite sak kilo pinten, Bu? 20.000, Dek. Larang ibu, buruk cilik-cilik kaya kuwi nyonyot-nyonyot iki ukuran ge apa nih, ukuran kapan iki 20.000. 10.000, Bu ya ngamuk. Ana saiki jero 10.000 ya gak ana, gelekno kok tak kulae lek ana pirang trek kene tak kulae lek ana. Wis gak ate ngomong apa tinggal nyengkring ngono ae. Malah ngandani koncone, aja tuku ndok kono kae." Iku sandring delak iku. Aja tuku ndok kono iku tangkeme rusak wong iku. Kami ropain coba jadi bakal semua bar. Bu, jeruk pinten sak kilo, Bu? 20.000, Dek. 11.000 nggih, Bu nggih. Gak apa-apa, Dek. 10.000 tak kei 4 kilo. Cepet entek. Mara tuwa kok sabar. Mantune saweneng. Luwih seneng nang mara tuwae timbangane nang wong tuwae dhewe. Mantu kok sabar, wong tuane sayang, dibangga-bangga, gak kaya mantuku iku arek ndukun masyaallah, areke wis ayu nemen jono nang wong tuwa itu Jawa ngerti, dhewe nang apa-apa aku yo dikeki, malah anakku dhewe. Bendol ndase. Lho, kudu sabar, Bu. Apa maneh ngadepi wong elek. Lah sampean api ambek wong ora kabeh bales apik iki napa mboten? Gak semangat ya. Sama napi nang wong gak kabeh bales api. Ana wong sing sama napi balese luwih apik. Ana wong sing sama napi balese imbang. Ana wong sing sama napi balese elek. Sing suweneng iku ngapiin nang wong sing balese luwih apik. Contoh, ngapiin nang ibu. Anak ngapiin ibune mesti balese luwih apik. Wong kasih ibu itu kasih ibu tak terhingga sepanjang hanya memberi. Itu ibu ke anak, makanya kasih ibu sepanjang jalan, kasih anak sepanjang. Kok galak kilan, galak kedawan. Anak ngapiin nang ibu, balesan ibu mesti luwih akeh. Contoh, misalnya anaknya merantau, mudik lebaran. Sowan nang ibuke paling nggawa apa sih? Gula 2 kilo, minyak goreng 2 kilo, roti kalengan sing cilik iku wae wis dibuka. Wafere dijogo. Karo dhuwit 200.000 diwadahi amplopan. Dikekno ibuke. Ngono iku tutuk omahe ibuke dimuasakno, digorokno ayam, ditukono sate, ditukono buah. Kowe torok lho iki ibuke wis teko resine. Lah anak duwe anak 6 digawa kabeh. Engko wayahe mulih anak 6 disangoni 100.000, 100.000, 100.000, 600.000 lho berarti 400. Oh, mulai bagasi mobil kebek beras sak ketane digawakno. Apa sak degane digawakno. Lho, ayam sak kandange nek perlu digawakno. Anak kucinge digawa sek sedeng blesekno. Anak wis balik ibuke lungo ndak terase omah. Lenger alhamdulillah rampoke wis minggat. Ana sing balese padha, yen ditolong saiki bales nolong. Iku hubungan suami istri atau hubungan dengan teman dengan tetangga. Yen sampean duwe gawe, tangga sampean buwuh 200.000. Terus giliran tangga sampean sing mari buwuh iku duwe gawe, sampean buka buku catatan napa mboten? Ya iya, yen 200.000. Lha sing paling membutuhkan kesabaran ekstra iku ngadepi wong sing balese luwih elek, balese luwih titik utawa gak bales iki. Diapi gak karo-karuan balese elek, enten apa mboten? Enten iki wonge teko kok. Kowe lho kursi warnane kuning ambek ijo. Diapi gak karuan balese elek, iki jenenge bertepuk sebelah kanan. Air susu dibalas dengan air ditolong malah dikei yatin rogo. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang ya nasib. Iki sing paling soro. Makane kudu sabar. Sing nomor terakhir wal afina anin nas. Mudah memaafkan kesalahan orang lain. Ya. Wal afina anin nas, mudah memaafkan kesalahan orang lain. Eling, dosae kula sampeyan nang Allah
gak kira di sepuro, lek kula sampean durung iso nyepuro salahe wong liya. Ini diantara hikmahnya halal bihalal. Makanya lek santri gak cukup halal bihalal toh. Halal bihalal niki lah masyarakat Indonesia modern kepengin silaturahim sing simpel, sing efektif, gak suwe-suwe. Wong wape dikumpulno dadi siji, 2 jam rampung, 2 jam mari wis kate dolen siji-siji kesuwen. Kan gelek ringkese ngono tok, Sen. Nah, mestine lek santri niku semangate kudu semangat Syawal. Meningkat. Sehingga bagi santri Idul Fitri itu cuma sehari tok. Tanggal 1 Syawal tok. Makanya Idul Fitri itu riyaya cilik, sing riyaya gede Idul Adha. Idul Fitri itu hari raya kecil. Hari raya besar adalah Idul Adha. Bukti nih, dari segi hari Idul Fitri cuma 1 hari, tanggal 1 Syawal toh. Idul Adha 4 hari. Tanggal 10 Dzulhijjah plus 3 hari tasyrik, 11, 12, 13. Ayo, Idul Fitri goro ayam, Idul Adha goro sapi. Ayam karo sapi gede ndi? Lah iya, Idul Fitri cuma wajib ngetokno zakat fitrah 2,7. Beras 2 kilo 7 on. Piro regane nek iku tok wajibane Idul Fitri. Lah Idul Adha sing sugih diwajibno haji. Haji puluhan juta, sing gak pati sugih kurban. Borok sapi minimal wedhus. Makanya Idul Fitri ku riyaya cilik, Idul Adha riyaya gede. Mestine sing cilik ya dicilikno, sing gede ya digedhekno. Sing cilik dianggap cilik, sing gede dianggap gede. Aja diwale, sing cilik digedhek-gedhekno, sing gede dicilik-cilikno. Wong dukun rata-rata ngono. Idul Fitri sing riyaya cilik digedhek-gedhekno, anggaran gak karo-karuan, tuku klambi ae 20 setel. Durung panganan, minuman sing lezat-lezat, sik tambah pelesiran, sik tambah hiburan gak karo-karuan, entek-entekan anggaran. Sehingga engko wayah Idul Adha riyaya besar gak iso korban entekan anggaran. Ada wong kene senengane duwe gawe sasi besar. Kena digawe alasan apa gak korban yu, akeh yang buang. Lho wong guyu. Iku wale, sing cilik ya dianggap cilik, sing gede dianggap gede. Iku wale. Makanya lek Idul Fitri cuma 1 hari bagi santri. Untuk apa? Untuk taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah menerima amalku dan amal kalian semua. Nah, amal itu cara Jawane laku. Lakune wong Idul Fitri ana 4, makanya disimbolno kupat itu artinya laku 4. Gak cuma ngaku lepah. Apa saja laku 4 ini? 1, takbiran. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. 2, bayar zakat fitrah. 3, sholat Id. 4, silaturahim. Kupat laku 4 ini dilakoni sedina cukup. Hari kedua menjalankan sunnah Nabi. Poso bulan Syawal. Sapa wong poso bulan Ramadan ditambah 6 dina sasi Syawal. Padha karo poso setahun nutup. Kok ngono? Ya. Amal dalam Islam itu siji dipengno 10. Lek Ramadan 30 dina ping 10 berarti 300 dina. Padahal setahun 360 dina. Lah swidake endi? Poso 6 dina wulan Syawal. 6 ping 10 sama dengan swidak. Lek digabung jangkep dadi 360 dina. Walaupun wis gak Ramadan, tapi tetep iso poso. Tetep iso salat dalu. Tetep iso maca Quran. Bisa membiasakan Ramadan di luar Ramadan, meramadankan bulan-bulan selain Ramadan. Ini maknanya Syawal. Mudah-mudahan ada manfaatnya yang saya sampaikan. Mohon maaf atas keterlambatan saya. Mohon maaf juga atas segala kekhilafan dan kesalahan. Mudah-mudahan DMT ini makin maslahah, manfaat dan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jama'ana jam'an marhumah wa taqabbal min ba'di tafarruqan
معصوما اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضيها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم اجعلنا من العائدين الفائزين السالمين الغانمين الآمنين في العام ونحن بخير اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Saya lepas saya khilafnya mengapunten wa faqanallahu iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimohon untuk pengurus dan pengawas pentas foto bersama Romo Yahud. Allah diperintahkan dari itu. Tengahkan kalau mau ikut hasanah uji doa ikan sampun bersama akan disimpan di awal dari dan pun uji manfaati maslahah dan betul ilmu manfaat di dalam amin.